Dómari tók sér sólarhringsfrest til að meta kröfu lögreglunnar fjögurra vikna gæsluvarðhald yfir Kristjáni Gunnari Valdimarssyni. Lögreglan hafnar því að staða Kristjáns hafi haft áhrif á rannsókn málsins. Gyðingar í New York í Bandaríkjunum saka yfirvöld að gera ekki nóg til að vernda sig fyrir tíðum árásum. Fimm gyðingar særðust í hnífa árás í nótt. Talsverðar breytingar verða á stofnunum ríkisins áramótin. Fjármálaeftirlitið og Íbúðalánasjóður heyra þá sögunni til. Hundruðum bílhræja hefur verið safnað saman við garðstaði í Ísafjarðardjúpi yfir 20 ár. Súðavíkurhreppur vill nú breyta jörðinni í iðnaðarsvæði og veita starfsleyfi fyrir bílapartasölu í óþökk landeiganda á næsta bæ. Gæludýr geta orðið svo skelfingu lostin þegar flugeldasprengingar kveða við að þau skjálfa, æla og hætta að borða. Dýralæknir ráðleggur eigendum að vera í ró með dýrunum sínum á gamlárskvöld. Komið sæl. Farið hefur verið fram á fjögurra vikna gæsluvarðhald yfir Kristjáni Gunnari Valdimarssyni sem grunaður frelsissviptingu og kynferðisbrot gegn þremur konum. Dómari úrskurðar kröfuna á morgun. Lögreglan hafnar því alfarið að Kristján Gunnar hafi fengið sér meðferð vegna stöðu sinnar. Kristján Gunnar hefur verið í gæsluvarðhaldi síðan á jóladag. Hann var leiddur fyrir dómara í Héraðsdómi Reykjavíkur í dag þar sem tekin var fyrir krafa lögreglu fjögurra vikna framlengingu á gæsluvarðhaldi. Maður tengdur Kristjáni Gunnari reyndi að koma í veg fyrir að fréttastofa næði myndum af því þegar hann var leiddur út í lögreglubíl og kom til riskinga fyrir utan dómstólinn. Dómari tók sér frest til hádegis á morgun til að taka afstöðu til kröfu lögreglunnar. Kristján Gunnar var því látinn laus en hann tekinn strax aftur samkvæmt fyrirmælum ríkissaksóknara. Hann verður í haldi lögreglu þangað til dómari hefur úrskurðað kröfuna. Við erum bara að teljum okkur ekki vera búnir með að klára þessa rannsókn auk þess að við teljum að það sé bara talsverð hætta á áframhaldandi brotum. Karl Steinar vill ekki gefa upp á svo stöddu hvaða afstöðu Kristján Gunnar hefur tekið til ásakana á hendur honum. Það hafa yfirheyrslu verið í gangi alveg síðan á jóladag og þeim miðar í sjálfu sér ágætlega en hérna það er samt talsverð mikið eftir. Réttargæslumenn þolenda hafa gagnrýnt starfsaðferðir lögreglu. Bæði að hafa ekki handtekið Kristján Gunnar fyrr og að hafa ekki úrskurðað hann í gæsluvarðhald strax að morgni aðfangadags. Svo koma hefði mátt í veg fyrir þau tvö brot sem honum er gefið að sök að hafa framið á jólanótt. Karl Steinar segir að hljóð og mynd upptökur séu til af öllum útköllum lögreglu sem tengjast málinu. Búið sé að fara yfir þær og upptökurna sýni að lögreglumenn á vettvangi hafi starfað faglega og samkvæmt fyrirmælum. Þessi gögn verði send eftirlitsnefnd störf lögreglu. Það þurfa að vera mjög ríkir hagsmunir til þess að fara fram á gæsluvarðhald og þeir voru ekki til staðar á þeim tímapunkti og það er kannski þáttur sem er nauðsynlegt að hafa í huga að við erum að tala raunlega tvö óskyld mál og sjálfum hefur mér fundist í margri umfjöllun vera búið að blanda þessu öllu saman eins og forsendur seinni málsins sem að gerist ekki fyrir á aðfaranótt jóladags. Að þeir hafi legið fyrir í fyrirlutanum. Þannig að ég held að það skýri kannski þá afstöðu sem hefur verið að koma fram. En að öðru leiti vil ég ekki sérstaklega tjá mig það. Það menn verið bara eiga að hafi sjálf á sig hvað yfirlýsingar eru að gera, en það hefur ýmislegt verið sagt sem á sér ekki stóði í þeim gögnum sem við erum með allavega. Hefur það einhver áhrif á ykkar störf að hinn grunna er vel þekktur lögfræðingur? Nei, engin áhrif á okkur. Ekki hefur náðst í lögmann Kristjáns Gunnars í dag. Samfélag gyðinga í New York sakar bandarísk yfirvöld að gera ekki nóg til að vernda þá gegn tíðum árásum. Fimm voru stungnir með sveðju á heimili rabbína sem stóð fyrir hátíðarsamkomi tilefni af ljósahátíð gyðinga. Maðurinn réðist inn í húsið vopnaður sveðju og stakk fólk kerfisbundið áður en hann flúði af vettvangi. Hann var handtekinn skömmu síðar. Fimm manns voru fluttir á slysadeild og er einn þeirra í lífshættu. Árásir og gyðinga hafa verið nokkuð tíðar undanfarið í Bandaríkjunum. Lögreglan í New York hefur fengið sex slíkar tilkynningar síðastliðna viku. Gyðingasamfélagið telur yfirvöld sinnulaus gagnvart árásunum. If it was happening against transgender, if it was happening against gay people, against black people, can you only imagine what would be going on in the state of New York today? Can you only imagine the reaction, the marches and the yelling and the screaming that would be going on? But Jews, nah, no, not a big deal.
Fylkisstjóri New York fylkis heimsótti í morgun rabbínan sem bjó í húsinu þar sem árásin var gerð. Hann sagðist taka árásirnar alvarlega. This is violence spurred by hate. It is mass violence and I consider this an act of domestic terrorism. Let's call it what it is. These people are domestic terrorists. Cuomo sagði jafnframt að þeir sem stóðu að árásinni yrði refsað í samræmi við það. Vilhjálmur Einarsson þrístökkvari er látinn, 85 ára að aldri. Hann lést á Landspítalanum í gær. Vilhjálmur var einn fremsti íþróttamaður landsins árabil. Hann var fyrstur Íslendinga til að vinna til verðlauna á Ólympíuleikum, en það gerði hann í Melbourne í Ástralíu árið 1956 þegar hann varð í öðru sæti í þrístökki. Íslandsmet hans frá árinu 1960 stendur enn óhaggað. Vilhjálmur helgaði sig menntamálum eftir að íþróttaferlinum lauk og var meðal annars skólastjóri Héraðsskólans í Reykholti og fyrsti skólameistari menntaskólans á Egilsstöðum. Eftirlifandi eiginkona Vilhjálms er Gerður Undórsdóttir. Þau eignuðust 6 syni. Ríkisstofnunum fækkar við 3 sameiningar sem taka gildi áramótin. Ríkisendurskoðandi segir margt mjög rökrétt við að sameina stofnunirnar. Áramótin tekur Seðlabankinn við hlutverki fjármálaeftirlitsins. Embætti ríkisskattstjóra og tollstjóra verða sameinuð í stofnun sem á að heita skatturinn og Íbúðalánasjóður og mannvirkjastofnun sameinast í húsnæðis- og mannvirkjastofnun. Ríkisendurskoðandi segir að farið hafi verið yfir þessar breytingar og ekki gerðar athugasemdir. Nei, þetta er margt af þessu mjög rökrétt, þannig að það er ekki nein sérstök ástæð til þess að skoða það með þeim augum í dag. Við þurfum að gefa þessum stofnunum tækifæri til þess að koma sér saman það hvernig rekstur þeirra sé og hvernig rekstur þeirra verði í framtíðinni. En það mikilvægt að huga því að stjórnsýslan verði skilvirk og menn nái árangri með þeim hætti. Ýmsar stofnanir hafa verið sameinaðar á síðustu árum. Til dæmis varð samgöngustofa til 2013 og tók við verkefnum frá 4 stofnunum. Hafrannsóknastofnun og Veiðimálastofnun sameinuðust 2016 og fyrir áratug voru skattstjóra embættin í landinu sameinuð. Þá var Skúli Eggert ríkisskattstjóri. Í flestum tilfellum hefur þetta gengið vel, þar að segja að það hefur náðst árangur rekstrarlegur og einnig með því að stjórnsýslanum sé betri. Litlar einingar í ríkinu eru ekki hentugar. Það eru fyrsta lagi dýrar í rekstri og það eru óhentugar ef eitthvað kemur upp og í mannaðsmálum. Það er betra að vera með stærri einingar. Tugum þúsunda íbúa ferðamanna hefur gert að flýja vegna hraðrar útbreiðslu skógareldana í Ástralíu sem ekkert látir á. Þrátt fyrir eldana ætla stjórnvöld að halda til streitu árlegri áramóta flugeldasýningu í Sydney. 2300 slökkulismenn héldu áfram þrotleysri baráttu sinni við skógareldana í Ástralíu í dag. Eldar brunnu á 95 stöðum þarf stjórnlaust á ríflega helmingi þeirra. Tugum þúsunda manna í Viktoríufylki hefur verið skipað að rýma svæðið og flestir svöruðu því kalli eftir að hafa gert sitt til að venda hús sín. We've been watching the backburn most of the day and we've just noticed a bit of a flare up and lots of flames come through that wasn't manned, so we just thought it's probably a good time to go and lots of influx of trucks. Because the fire is just right across there, right across the road, so they were back burning, but because it's been so dry, it's just gone out of control, so I'm going. Skilyrðin til að halda eldunum í skefjum fara sífellt versnandi. Spáð er vaxandi sunnanátt og vel yfir 40 stiga hita og hitinan á hámarki á gamlársdag. Líkt og hér á landi skipa flugeldar stóran sess í áramótahaldi Ástrala, þó aðalega skipulaðar flugeldasýningar. Rotary klúbur Berry hefur ákveðið að aflýsa sýningu sem þeir standa fyrir vegna eldana. Forsætisráðherra Ástralíu vill hins vegar ekki aflýsa stórri flugeldasýningu sem alltaf er haldin í Sydney áramótin. Þrátt fyrir að eldarnir séu býsna nálægt borginni og 250.000 manns hafi skrifað undir áskorunum að hætta við sýninguna. Ástralir séu annálað bjartsýnis fólk. And so in the midst of the challenges that we face, subject to the safety considerations, I can think of no better time to express to the world just how optimistic and positive we are at a country. Mörg hundru bílhræjum hefur verið safnað saman við garðstaði í Ísafjarðardjúpi undanfarin 20 ár. Súðavíkurhreppur ætlaði að breyta jörðinni í iðnaðarsvæði til að hægt sé að veita starfsleyfi fyrir bílapartasölu í óþökk landeiganda á næsta bæ.
Eigendur Ögurs sem er næsti bær við Garðstaði sendu kvörtun til heilbrigðisnefndar Vestfjarða þegar Súðavíkur hreppur ákvað að búa til iðnaðarsvæði á Garðstöðum. Þeir segjast vera að fylgja eftir 22 ára sögu kvartana vegna fjölda bílhræja við bæinn. Við erum óhress með það að hvorugur þessar aðalega hefur beitt sér að neinu viti í því að minnka bæði umfang og ásýnd þeirra starfsemi sem fer fram á Garðstöðum. Heilbrigðiseftirlit Vestfjarða taldi 455 bílhræja Garðstöðum 2014 en hefur ekki haft afskipti af starfseminni síðan þá. Það telur ekki að bráð mengunar hættast af við hræjunum þar sem rafgeymar hafa verið fjarlægðir og olíu tappað af. Súðavíkur hreppur fekk 2 milljónir af fjarlögum 2006 til að hreinsa til á Garðstöðum en það gekk ekki eftir. Einhvers konar drauga samkomulegi lágu fyrir og með áætlunum að fækka bílum eða bílhræjum, en það verður svona ekki hafa gengið eftir. Umráðamaður Garðstaða vildi ekki veita viðtal, en bendir á að ef starfsleyfi fengist fyrir bílapartasölu, yrðum þar með að fylgja reglum og eftirlit haft með starfseminni. Eigendur Ögur segja Súðavíkurhrepp vera að gera tilraun til þess að þvo hendur sínar af málinu með þessum áformum. Það má nefna hlutina ýmsum nöfnum, ég held að þetta hafa nú alveg verið skref í það átt að ná einhverjum böndum á þá starfsemi sem hann verið stverið þannig í gangi. Súðavíkur hreppur satt hjá við samþykkt sveitarfélaga á Vestfjörðum umgengni og þrifnað utanhús 2016. Þar segir að skilt sé að halda eignum vel við og halda lóðum snyrtilegum. Málin hafa lítið þróast hér á Garðstöðum síðan 2016. Ef það ætti að hreinsa landareignina í dag myndi það kosta 40-50 milljónir. Í Ögri í dag höfð sumardvöl og rekin ferðaþjónusta. Eigendur segja að þeir hljóti skaða af gangi skipulagsbreytingar og leyfisveiting eftir. Það eru augljóst að bæði nota og verðgildi okkar eigna á staðnum, rýrnar verulega og varanlega við þá aðgerð sem að nú er boðið. Stjórnvöld í Úkraínu og aðskilnaðarsinnar studdir af Rússum skiptust á 200 föngum í dag. Fangarnir voru frelsinu fegnir en skiptin mælast misjaflega fyrir í Úkraínu. Fangaskiptin voru staðfest í gær en samið hafði verið þau fyrir í mánuðinum. Í dag voru fangarnir fluttir á eftirlitsstöð í Majorske í austurhluta Donetsk héraðs sem aðskilnaðarsinnar ráða yfir. Stjórnvöld í Úkraínu fengu 76 manns til sín frá aðskilnaðarsinnum og sleftu í staðinn 124 til aðskilnaðarsinna. Fangarnir voru frelsinu fegnir enda margir verið í haldi frá því uppreisn aðskilnaðarsinna hófst fyrir 5 árum. Þeim megin var kvartað undan vistinni. Нас первые полгода избивали прямо в СИЗО, сотрудники СГУ приезжали, не стыдились, в масках выводили прямо в штаб, пытали, допрашивали, заставляли приезжать на следующий день, но еще также заставляли давать интервью украинским телеканалам. Украинумен, sem voru í haldi aðskilnaða sinna, voru líka fegnir. Я хочу вернуться в свой город Макеевку. Þessi kona ákvað að tjá skoðun sína með áletrun á fötunum sínum. Úkraína er landið mitt. Fangaskiptin eru liður í að koma á friði milli aðskilnaðarsinna og stjórnvalda í Úkraínu sem Volodymyr Zelensky forseti Úkraínu hefur barist ákaft fyrir frá því hann tók við völdum. Fangaskiptin hafa hins vegar verið gagnrýnt heima fyrir, einkum að 5 óeirðulögreglumönnum hafi verið sleppt. Þeir eru grunaðir að hafa myrt 50 mótmælendur í uppreisninni. Aðstandendur þeirra sem létust hafa jafnvel gefið í skyn að mótmæli séu í aðsigi í landinu vegna þessa. Eina sorpbrennslustöðin á Íslandi réði ekki við að brenna úrgang sem félli til að hinga kæmu alheimsfaraldrar í mönnum eða dýrum. Þetta segir sérfræðingur hjá heilbrigðiseftirliti sveitarfélaga. Umhverfisráðherra segir að sorpbrennslu mál séu til skoðunar í ráðuneytinu. Hvorki má urðan ég endurvinna úrgang sem kemur úr sláturhúsum, sóttmengaðan úrgang frá sjúkrahúsum, dýrarhræ, spilli efni eða eldhúsúrgang úr alþjóðlegu flugi. Þennan úrgang verður að brenna. Starfshópur förgun úrgang sem lauk störfum fyrir 2 árum áætlaði hvað mikið brennt af slíkum úrgangi hér á landi árlega. 300 tonn koma frá sjúkrastofnunum, 600 tonn frá alþjóðlegri flugumferð, 1600 tonn af spilli efnum, 1200 tonn af sláturúrgangi en einnig má nefna riðusmitað sauðfé, sjálfdauð dýr og önnur dýrarhræ svo nokkuð sé nefnt. Samtals voru brennd 15.000 tonn af úrgangi árið 2017. Stórum hluta þessa úrgangs var eitt í brennslustöðinni Kölku á Reykjanesi sem eina sorpbrennslustöð landsins.
Hún hefur brennt í kringum 12.000 tonn af sorpi á ári undanfarin ár. Engin leið að farga sóttmenguðum úrgangi hér á landi ef hingað bærust alvarlegir smitsjúkdómar. Það náttúrulega geta bara komið alheimsfaraldrar influensu. Það geta líka komið alheimsfaraldrar dýrasjúkdóma. Og þar alvegandi getur vandinn sem að menn þurfa að glíma við á hverjum tíma að vera miklu stærri heldur en sá að ein lítil brennslustöð geti séð það. Slíkir faraldrar geti truflað samgöngur og brýnt sé að leysa málið innanlands. Unnið að stefnu með höndlun úrgangs hjá umhverfisstofnun og í umhverfisráðuneytinu. Þar þykir okkur kannski ekki nægilega mikið hort til þess hvaða innviðir þurfa að vera. Þar meira verða leggja áhersla á flokkun úrgangs en ekki hvað síðan gert við úrgangi. Það hafa verið starfshópar að rýna þessu mál í allavega 10 ár. Það alveg komið tími á að taka ákvarðanir. Já, það mjög mikilvægt að við getum brugðist við í svona, ef að svona aðstæður koma upp og ég vonast bara til þess að það verði komnar lausnir sem allra fyrst. Fyrst þurfi að kanna forsendur fyrir mismunandi leiðum eins og til dæmis hver sé þörfin fyrir brennslu sorps, hvernig farga eigi dýrarhræjum og hvort þörf sé fyrir færanlega brennslustöð. Stefnt að því að draga úr urðun og endurvinna sem mest. Stefna meðhöndlun úrgangs verður væntanlega gefin út fyrir hluta næsta árs. Þannig að þá spurningin hver þörfin þegar að við erum búin að ná meiri árangri í úrgangsmálum heldur en í dag. Dýralæknir segir mikilvægt að eigendur gæludýra séu rólegir áramótin þegar flugelda sprengingar kveða við. Því það geti róa dýrin. Þau geti skolfið allt og verið of hrætt til þess að vilja fara út að pissa. Esja 5 mánaða hvolpur af íslensku fjárhundakyni. Hún því að fara upplifa sín fyrstu áramót. Við fengum svona alls konar leiðbeiningar hérna, hvernig maður á að þjálfa hvolpin eða hundin. Fyrir hérna áramótin, þar að segja út af flugeldum. Eitt af því sem við fengum, það var að horfa á svona myndbönd af flugeldum með hljóðum. Esja veitir flugeldasýningun á sjónvarskjánum litla athygli og virðist láta sér hávaðan í léttu rúmi liggja. Það er svona engin merki að hún sé eitthvað smeyk. Nei, svo veit maður ekkert, sko, ég var að spáði, ég ætla að fara og aðta okkur dyrkjumst, það flugeldasýningi kvöld. Þannig að ég ætla að teka okkur því og fara með að þangað og skoða hvernig hún bregst við. En mörg gæludýr, engum hundar, eru mjög hrætt við flugeldasprengingar. Ég hef í rauninni verið helstu ráð að sinna dýrana þannig að þau séu ekki ein, sérstaklega dýr sem eru hrætt og mest við hunda, neittir ketti. Sýna þeim stuðning og þá meina ég að vera til staðar. Maður á ekkert endilega vorkenna þeim en kannski bara leggja hendina yfir þau og láta að vita að þetta sé nú allt í góðu lagi. Ef þau vilja leita í skjól, alls ekki reyna að fá þau þaðan undan. Þetta mikil hræðsla, andleg hræðsla kemur fram líkanlega. Þau skjálfa, þau slefa, þau getur kastað upp, mér sé, þau fengið dýr þannig. Þau nærast ekki, þau fær ekki út að pissa í marga daga, þannig að vera til staðar. Í einstaka tilfellum þurfa að gefa dýrunum róandi lyf. En það eru dýr sem verða það hrætt að þau ná sér ekki og þetta eru raun og verið traumatiseruð og fólk sem að kemur til okkar og fær lyf fyrir dýri sín, það að sjá stíganda í hræðslu áramót eftir áramót og jafnvel þannig að önnur hljóð fara að koma inn sem trigger á þessa rosa hræðslu. Hanna segir að nú sé of skammt til áramóta til þess að byrja á að spila flugeldahljóð fyrir gæludýr. Byrja þurfi fyrr á árinu. Listaverka klæðalítilli frelsishetju í Mexíkó hefur komið af stað deilum þar í landi. Fjölmenn mótmæli hafa verið við listasafni þar sem verkið sýnt. Styrinn stendur þessa mynd hér. Mynd sem sýnir Emiliano Zapata kvik nakin í háhæluðum skóm og með bleikan hatt á höfði. Myndin ein af 100 myndum á sýningu helgaðri Zapata sem að mörgum talin frelsishetja eftir árangur í mexikósku byltingunni snemma á síðustu öld. Margir afkomenda Zapata sem og aðrir eru afar ósáttur við þessa mynd af frelsishetjunni. Þau hafa mótmælt við listasafnið og segjast halda því áfram þar til listasafnið hefur tekið myndina niður. Denigra la imagen de uno de los líderes más importantes de la Revolución Mexicana. Del general Emiliano Zapata.
En el fondo hay una actitud de desprecio hacia los campesinos y hacia los indígenas. A eso responde esa campaña y hoy exhibición de obras que tienen del general Zapata en la máxima casa. Svo eru önnur sem eru hæst ánægð með myndina. Þau komu saman við listasafnið á dögunum til stuðnings listamanninum. Og listamaðurinn sjálfur segir myndina alls ekki eiga að sverta minningu frelsishetjunar Zapata. Mi lucha es por una causa social. Durante 7 años he trabajado por el arte con propuestas que muestran con dignidad formas diversas de vivir fuera de las convenciones impuestas por la sociedad. Og þá að veðri, það dregur úr vindi og ofankoma á norður og austurlandi í kvöld og nótt en léttir til sunnan og vestanlands. Það kólnandi veður og fristir víða í nótt. Vaxandi suðvestanátt og þykknar upp á vestanverðu landinu á morgun með slyddujeljum síðdegis en víða léttskýjað austan til fyrir heldur hlýnandi vestanlands. Það Hrafn Guðmundsson veðurfræðingur sem fer nánar yfir veðrið strax að loknum íþróttum og það Þorkell Gunnar Sigurbjörnsson sem sér þær í kvöld. Julian J.K. Jóhansson fyrsti kraftlyftingamaðurinn í 38 ár til að vera kjörinn íþróttamaður ársins. Julian hlaut heiðurinn í gærkvöld. Liverpool fékk svo sannarlega að hafa fyrir hlutunum á móti öflugum úlfum í enska boltanum í dag. Og þrír markverðir berjast tvö laus pláss í EM-hópi íslenska landsliðsins í handbolta. Íþróttir hér eftir fréttir. Og erum hverju mikur þá skulum við venju samkvæmt renni við það sem var helst í þessum fréttatíma. Dómari tók sér sólarhrings frest til að meta kröfu lögreglunar fjögurra vikna gæsluvarðhaldi yfir Kristjáni Gunnari Valdimarssyni. Lögreglan hafnar því að staða Kristjáns hafi haft áhrif á rannsókn málsins. Gyðingar í New York í Bandaríkjunum saka yfirvöld að gera ekki nóg til að vernda sig fyrir tíðum árásum. Fimm gyðingar særðust í hnífa árás í nótt. Talsverðar breytingar verða á stofnunum ríkisins áramótin. Fjármálaeftirlitið og Íbúðalánasjóður heyra þá sögunni til. Hundruðum bílhræja hefur verið safnað saman við garðstaði í Ísafjarðardjúpi yfir 20 ár. Súðavíkurhreppur vill nú breyta jörðin í iðnaðarsvæði og veita starfsleyfi fyrir bílapartasölu í óþökk landeiganda á næsta bæ. Og gæludýr geta orðið svo skelfingu lostin þegar flugeldasprengingar kveða við að þau skjálfa, æla og hætta að borða. Dýralæknir ráðleggur eigendum að vera í ró með dýrunum sínum á gamlárskvöld. Og þá það sem fréttatíma loki og það komið íþróttum og veðri. Næstu frétti verða svo lesnar í útvarpinu klukkan 10 kvöld og nýjustu tíðindi má alltaf finna á vefnum okkar. En við segjum þetta gott að sinni og þökkum ykkur samfylgdir helgina. Hafið það gott og verið sæl. Á RÚF í kvöld. Dagur í lífi landans brota því besta úr sólarhrings útsendingu land.